Diam. Kok kayo surang alun tentu denai maminta usah tuan buruasanku denai hanya singgah saja de adora solun sana sakampung sapamainan sama dulunya mangku tapi jalaman tuan usalah kayo tuan banggakan lamanya kantan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlanda bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari kok kayo lasurang alun tentu denai maminta usah tuan buruak sangku denai hanya singgah saja de andora sudun sana sakampung sapamainan sama dulunya mangko tapi jalaman tuan usalah kayo tuan banggakan lamanya kantan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlanda bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagai